Nā, kua whakamaharatia te 175 tau kua hipa i te pakanga i Kororāreka, arā, ki tētahi karakia ata hāpara. Ko te pakanga nei te tuatahi o ngā tīwhiri nui, kāore te Māori i te rata ki ngā tikanga kāwanatanga a te Pākehā. Ko te pātai i te ngutu o te marea i te ata nei, āe rānei kua pai ake te whanaungatanga i waenganui te Māori me te Pākehā i ēnei tau maha nei i te pakanga i Kororāreka? I te karakia i te ata nei a Hānia Douglas, ā, kua tukuna mai e ia tēnei pūrongo. Te pouhaki i hinga i a Hone Heke, 175 tau ki muri i pahū ai te pakanga ki Kororāreka. He kaupapa i whakamaharatia i te rangi nei. It's quite moving, you know, I just, before Patu started to call everyone, I was standing there and I had a bit of a tangi because I felt like they were gathering around us, ā wairua. I tae ake ngā uri o te pakanga o Kororāreka, Māori mai, Pākehā mai hoki, ki te puke o Te Maiki, ka huri haere i Kororāreka ki te whakamahara ki te tohe i hū ake e 5 tau i muri mai te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Ko te take tuatahi kei te haramai ki te whakanuia, ki te whakamana a te kaupapa nei. Te kaupapa tuarua ki te whakanuia ngā heramana i hinga i te mārā o Tū. Āe, ko te kora tuatahi i mura ai, ko roto i a mātou i Te Tai Tokerau. Kātahi ka whātorotoro ki ngā hau e whā, engari kia mahara ai tātou, ko ngā kaumātua nāna te kora tuatahi, ko Hone Heke, ko Kawiti me Te Haratua. E ai ki ngā mātanga hitōria mō te kaupapa nei, ko te kakari ki Kororāreka te timatanga o ngā riri whenua ka horapa ki te motu whānui, i runga i te hōhā o te iwi Māori ki ō rātou hoa tiriti. Heoi anō, ko te pātai nui i tēnei rā, mēnā rānei kua pai ake te hononga i waenganui i ēnei iwi e rua. E pai haere ana, e pai haere ana i roto i te reo e rongo ana ahau puta noa te motu, e rongo atu ana ahau i te āhuatanga whakahaere i ngā kaupapa. He mahi tonu kia mahia. Koia tāku tūranga hei Minita mō Te Arawhiti, te Minita mō ngā, mō te honotanga i waenganui i Ngāi Māori me te Karauna, nā reira e mahi tonu ana kia, kia whakanekeneke mai ngā, ngā iwi e rua. For me, you know, I often quote Amster Eadie and I just say, you know, it doesn't matter how far back you go, it's how far forward you can take it. I runga i te hiahia kia whakamanatia Te Tiriti o Waitangi, kia noho taurite te mana o ngā taha e rua ki tēnei whenua. Hānia Douglas, Te Karere.